Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Надежда Ваюцкая 60 ҫул тултарчӗ. Юбилейӗ каҫне хӑна вӗрле Чӑваш академи драма театрне пухӑнчӗ. Надежда Ваюцкая Вӑрнар районӗнчи Шӗнер ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫемьери ҫичӗ ачаран улттӑмӗшӗ пулнӑ. Мӗн пӗчӗкрен артист пулас вӑрттӑн ӗмӗтпе пурӑннӑ. Шкул пӗтерсен тӗлӗнмелле майпа Мускаври Михаил Щепкин ячӗллӗ театр институтне вӗренме кӗнӗ. Унта хӑйне вӗрентнӗ сцена ӑстисене ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа аса илет Надежда Сильвестровна. 1983-мӗш ҫулта вӑл артист пулса Чӑваш академи драма театрне ӗҫлеме килнӗ. Кунта театра килсен питӗ нумай сӑнарсем тумалла пулчӗ. Кулмалли те, макӑрмалли те, вӗҫкӗнни те, ясар хӗрачасене те Салампинче муза вӑл пачах та ҫавӑн пек юхалла кайнӑ хӗрача ролӗ. Нумай-нумай пысӑк сӑнар вылянӑ. 37 ҫул хушшинче Надежда Ваюцкая 90 ытла сӑнар калӑпланӑ. Драма-и е комеди яланах хитре те хӳхӗм, сӑпайлӑ та шухӑ, айван та хӑюллӑ вӑл. Паллах, кашни сӑнар пурнӑҫ витӗр кӑларнӑ уйрӑм шӑпа. Надежда Сильвестровнӑн пултарулӑхне хаклакансем сцена ҫине пӗрин хыҫҫӑн тепри тухрӗҫ. Ҫавра ҫулпа саламласа малашне те Чӑваш театрне илем кӳрсе пыма сывлӑх сунчӗҫ. Эсӗ ҫамрӑк чухне мӗнле калас ӗнтӗ, пӗр кашӑк пылаксӑрах ҫӑтса ямалла хитреччӗ. Халь те ҫавӑн пекех эс. Ҫавӑн пекех ҫутӑ пултӑрсан ӗмӗрӳ тавах сана. Культура министрӗн ҫумӗ Татьяна Казакова Надежда Ваюцкаяна театра чуна парса ӗҫленӗшӗн культурӑри ҫитӗнӳсемшӗн хисеп паллипе чысларӗ. Уяв каҫне юбиляра саламламашкӑн Надежда Сильвестровнӑн ӑсталӑхне ҫӳллӗ шайра хаклакансем, чылай ҫул пӗрле ӗҫленисем пухӑнчӗҫ. Эпӗ ӑна питӗ юратса, пӗтӗм ӑш-чикрен хисеплесе, ҫав тери ӑшӑ кӑмӑлпа чун-чӗререн паян саламлама килтӗм. Питӗ лайӑх актриса, питӗ чаплӑ актриса. Халӑх юратӑвне туйса тӑни артиста яланах хавхалану парать. Уяв каҫӗнче те Надежда Ваюцкая куракансен кӑмӑлне тивӗҫтерсе «Авланатӑп эпӗ, авланатӑп» спектакльте вылярӗ. Евчӗ сӑнарне калӑплакан чӑн пурнӑҫра та ҫывӑх ҫыннисен телейне курма ӗмӗтленет. Халӗ Индире пурӑнакан хӗрӗ часрах ҫемье чӑмӑртаса мӑнуксем парнелессе кӗтет. Кам та пулин ыттисем пек марри е мӗн те пулин пуласса, каллех нихӑҫан пулманни пуласса кӗтетӗп. Яланах кӗтетӗп. Чӑннипе вара мӗне кӗтмелле-ха? Вӗҫсе иртнӗ пек кайӑк мӗнле вӗҫсе каять, ҫавӑн пекех ҫак ҫула ҫитсе те лартӑм. 60 ҫул вӑл сахал мар маншӑн. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистне эпир те ҫирӗп сывлӑх тата ӑнӑҫу сунатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.